wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mi torake ma, barka Allah, barka annabiijo. Ɗo ɗum boliɗe men, en ɗon bolira ɗum. A torake am barka Allah non. Annabiijo kam torortaake yimɓe. Yimɓe ngatana masala man hakkilo. Kala to goɗɗo toroto bo, taata kadi bo haa toro ɓadi toro, torande man ɗo warta faggito zunuba gonka be muuɗum. Rokkotooɓe ko nandi e muuɗum bolle men caka meeɗen, mi tororake ma barka annabiijo. Allah humtan en haaje meeɗen barka annabiijo. Annabiijo ko maayɗo. Walaa ko o dawranta ɓaawo maaygo maako ɗo kam, shari'a o yottini ɗum. Allah hoynan en barka annabiijo. Suufa dunko'en, taata mbi'a mbimi annabiijo walaa barka. Annabiijo be barka muuɗum, haa deydey o wi barka maako woni kuutiniraaka haa ɗon. Ƴiiƴam maako o hombi, goɗɗo yari ɗam, o wi ɗum a meetata nyawgo. Walaa goɗɗo heɓata ɗum ɓaawo annabiijo. Wi'ata yimɓe, to a yari ƴiiƴam am a yamɗitan, a jotto a nyawata. Walaa goɗɗo man. Amma suufa dunko'en ɗon, ɓe paamay diina man, wi'an ɓe, ko an sheehu'en poonda be maako. La, annabiijo be barkaaji mum, amma to a tororto Allah, barka man ka torortaake, deerɗiraaɓe. Ka waatani hakkilo ɗo mas'ala goota nder mas'alaaji ɗuuɗɗi en tammi wolwango ɗi. Amma nde ka ɗo wari jotta nofru am, ka hondi nder nofru am, ka siftinori am, mbolwen ka munasaba ɗayyiba, yimɓe ngatana ɗum hakkilo. Mi torake barka annabiijo kam, walaa. Mi torake ma barka Allah, Allah humtan en, Allah hoynan en barka Allah. Amma Allah hoynan en barka annabiijo, la, deerɗiraaɓe. Kalimol man ɗum hokkitigo annabiijo maada tana hakke maako. Goɗɗo wari wi mo, "Ma sha Allahu wa shi'ta." Ko Allah muuyi be ko muuyɗa. Annabiijo wi mo, "La. Ko Allah muuyi non. A waɗa mi fotan be Allah na? Mi yeru Allah na?" Wi ko Allah muuyi, ɓaawo ɗon min bo to mi muuyi. Ngam ko waɗi Allah ceniiɗo to muuyi, goɗɗo man muuyi moye fuu nden waɗan. Izan barka bo to en toroto bo kalimol ngol bo ngol wile haa boliiɗe yimɓe, taata en, ngol ɗon sampiti ka, amma ngol waatana hakkilo. Muuyanɗo.